الحمد لله رب العالمين، الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Pambuyo pomuyamika Allah tabaraka wa taala, namalenga wa china chilichonse, mwini mbiri za mtengo wa pamwamba, yemwe ali wayekha, yemwe zolengedwa zonse zimayezamira kwa iye, yemwe sadabereke komanso sadaberekedwe, komanso yemwe ali ndi mbiri yoti palibe china chilichonse chomwe chingafaniziridwe kwa iye kapena chomwe chingafanane ndi iye Allah tabaraka wa taala. Komanso pambuyo pofunira zabwino mtumiki wake womaliza Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mabanja ake, masahaba ake ndi asilamu onse pa dziko lapansi. Abale anzanga wolemekezeka, tili kupitiliza programu yathu yokhuzana aqida pa ahamiyatul aqidati sahiha, kufunikira kwa aqida imene ili yolondola. Tayankhulapo ndithu maubwino ndi kufunikira kungapo, apaso tikumbusana kufunikira kwina, koma tikupempheni kuti khalani mukutitsatira nthawi ndi nthawi pa Taiba Islamic TV kuzera pa Facebook yathu komanso pa YouTube yathu. Zikatere ndiye kuti tidzakhala tikutsatirana komanso tikuyendera limodzi. Abale anga, mu tsiku la lero tiyeninso tingoona ubwino wina wa al-aqidatu sahiha. Ubwino wina wa al-aqidatu sahiha, Chisilamu chikutiphunzitsa kuti annaha sababu liusuli, akutitu ndi njira yokhayo imene ifeyo tingapezere al-amni, chitetezo, walhidayati ndi chiwongoko, fi dunya wal akhira. Ndi njira yokhayo yomwe ife tingapezere chitetezo pa dziko lino lapansi, komanso kumwalira chitetezo chomwecho kutitsatira mpaka kumene tikapezeke pambuyo pa ife. Kukhala ndi akida yolondola, akuti iweyo uzakhala wowongoka pamaso pa Allah pa dziko lino lapansi, komanso kungomwalira hidaya izakhala ikukutsatira mpaka kumene ukakhale pambuyo pa imfa. Allahu akbar! Umenewo ndi ubwino wa al-aqidatu sahiha. Kodi ndizoona Allah tabaraka wa taala akusimikiza za ubwino wa aqidatu sahiha, akutisimikizira ndithu za ubwino umenewu wa aqida imene ili yolondola, imene ili yoona, mbuku lake lolemekezeka makamaka musura ija Suratul An'am aya yake ya 82. Allahu tabaraka wa taala akuyankhula pamenepa kuti alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulumin, anthu amene akhulupirira, pamene akhulupirira ndiye sanachitenge chikhulupiriro chawocho ndi kusakaniza ndi zinthu zachiriki, ndi kusakaniza ndi zinthu zimene zingaononge akidayo. Anthu ameneyo Allah akunena kuti ulaika lahumul amn, anthutu amenewo ali ndi chitetezo chochokera kwa Allahu tabaraka wa taala. Komanso sizokhazo, wahum muhtadun, anthu amene wazakhala owongoka. Allahu akbar! Abale anzanga olemekezeka, mmenemo Allah ndi mmene akuyankhulira mu aya imeneyi. Kuti ndithu anthu amene angakhulupirire muchikhulupiriro chimenechi, imani imeneyi imene mukupezeka al aqidatu sahiha, ndiye sadaphatikize akida yolondolayo, sadaphatikize bidhulumin, ndi zinthu za shiriki, zinthu zowononga aqidatu sahihazo sadaziphatikize. Akuti musakayike, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, anthu amenewo azakhala ndi chitetezo chokwanira, komanso anthu amenewo azakhala owongoka. Abale anzanga olemekezeka, taonani maphindu awiri akupezeka chifukwa munthu chongokhala ndi akida yolondola. Maphindu awiri munthu akuapeza pa dziko lino lapansi komanso akamwalira chifukwa chongokhala ndi akida yolondola. Tsopano funso nali, malingana ndi zimene zikuchitika pa dziko lapansi, nchifukwa chiyani Asilamu akupeza mavuto? Nchifukwa chiyani Asilamu akungophedwa ngati nkhuku zachitopa? Nchifukwa chiyani Asilamu akukomana ndi mavuto ena kukhala achilengedwe, Asilamu nkumakumana ndi mavuto amenewa, pamene Allah akulonjeza pakuti alladhina amanu walamu yalbisu imanahum bidhulumin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, akhala ali ndi chitetezo chokwanira. Kodi chitetezo cha Allah chili kuti? Kodi Allah chitetezo sakupereka? Tiyeni tione zomwe zikuchititsa kuti Asilamu azipezeka ndi mavuto. Tipeza kuti chinthu choyamba, lidhaaf al aqidati sahiha fi nufusi nnas, chifukwa chakufowoka kwa akida yolondola m'mitima mwa anthu. Nchifukwa chake Asilamu akuchitidwa involve ku mavuto amene Allah amatha kutumiza kuti awononge anthu pa dziko lino lapansi, chifukwa kuyankhula kwa Allah kumakhala koona. Kuyankhula kwa Allah, akayankhula Allah, zimene wayankhulazo ndithu zimenezo zimatha kuchitika. Komanso kutheka Asilamu akuchitidwa involve ndi kumafa ndi kumaphedwa munjira zosiyanasiyanazo, kaya kuzera nkhondo, kutheka lihudhuri nawaqidha, chifukwa chakupezeka m'mitima mwa Asilamumo zinthu zowononga akida yolondola. Waliyadhu billahi ayuha likhwa, abale anga, tiye tizitchinjirize kwa Allah kuti tisakhale gulu la anthu oti tili ndi akida yolondola ndi kusenzanso zinthu zowononga akidayo. Titati tikonze akida yathu ndi kuzitalikitsa kuchokera ku zinthu zomwe zimawononga akida, Allah tabaraka wa taala ife azatipasa chitetezo chokwanira. Allah tabaraka wa taala ifeyo azatiwongola chitetezo chimenecho mpaka tsiku la kiyama, chiwongoko chimenecho mpaka tsiku la kiyama, kukalowa nacho ku janna. Koma zomvetsa chisoni kuti lero lino Chisilamu chathu chakhala pa chisoti, akida ili yosokonekera. Chisilamu chathu chakhala pakuyenda ndi mkanjo, koma akida ili yosokonekera. Chisilamu chathu chakhala chongoyankhula pakamwa, koma ntchito imene tikugwira yowononga akida yolondola. Chisilamu chathu chikungooneka m'madhharu athu, koma tiyeni tione zoyankhula zathu zomwe zikutuluka pakamwa, zikupeza kuti zoyankhulazo zowononga akida yolondola. Choncho Allah akafuna kupereka chilango chikumakayambiriranso kwa anthu amene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adatisiyira akida yolondola, nkumakapezekanso kuti mavuto akulowera kumeneko. Abale azanga olemekezeka, ine ndili ndi chikhulupiriro choti tonse titakonza akida yathu, Allah azatiteteza mu njira ina iliyonseyo, chifukwa Allah potumiza asilikali, Allah sizimamvuta. Kodi ndi angati omwe Allah adawatumizira asilikali ndikuwateteza chigulu chinacho chiti chigulu cha anthu ochuluka kwambiri azimphamvu zawo? Kodi zingakanike kwa ife? Sizingakanike. Koma tiyeni tikonze akida ikhale yolondola kuti chitetezo cha Allah chifike kwa ife. Timpemphe Allah tabaraka wa taala. kuti atilimbikitse akida yolondola. Timpemphe Allah tabaraka wa taala kuti akida yathu yolondolayo atipase chitetezo chokwanira mdziko mwathu muno, atipase chitetezo chokwanira mmuzi mwathumo, atipase chitetezo chokwanira malo ena aliwonse amene tingapezeke, komanso ndi hidaya yokwanira yomwe tikalowe nayo kujanna mu tsiku la chiweruzo. Ndikusiyeni m'manja mwa Allahu tabaraka wa taala poyankhula kuti wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, iphunzitsa zofunika mudi.